Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу Кыргыз улуттук университетинин жалпы жамааты. Биздин ушул 2 күндөн бери өтүп аккредитацияны бүгүн да көрсөтүп атабыз. Азырынча алгачкы сөздү менен төрага берсем, биздин ушул алдын ала жазылган қорытындыбыз менен тапшырып койсо. Төрага. Құрметті Баласағұн атындағы университеттің ректоры, құрметті осында істейтін профессорлар, мұғалімдер, 2-3 күннің ішінде біз өзіміз қазақ-қырғыз бір тоғар деп дұрыс айтады өзі. Мен өзі келген сайын осы Ахмет Исаевичтің өзі байқаймын. Мен келген сайын президент немен бірге осы Қазақстан келеді, или Қырғызстанның президенті Қазақстан болады, солай болады. Қазір бір точно сондай жағдайда болады. Университеттеріңізде 100 жыл болған ақсақал, қария келген университеттер, қаншама Қырғыздың мықты азаматтардың бәрін осы университеттен шыққан десем мен де айтпағым. Сондықтан сіздердің университетке келіп, сіздермен көріп, амандасып, жаңағы жұмыс жасап жатқан мен өте қуаныштымын. Агентствоға үлкен рахмет, мені осы шақырып, осыған эксперт жасағандарыңызға. Енді жұмыс бабы болғаннан кейін, мына сіздердің қорытындысымен енді жаңағы орысша жазғанын орысша оқып берейін, рұқсат етсеңіздер. Предварительные итоги внешней оценки международной программной аккредитации медицинского факультета Кыргызского национального университета имени Баласағұна. Стандарт первый. Минимальные требования к политике обеспечения качества образования. Сильные стороны. Первый. Богатая история, сложившиеся традиции и высокая академическая репутация университета. Второй. Наибольший среди вузов вклад в подготовку специалистов для страны. Третий. Кыргызский национальный университет имени Баласағұна активно развивает международное сотрудничество, включающее академическую мобильность преподавателей и студентов. Четвертый. Университет имеет особый статус, предусматривающий предоставление широкой организационной, финансовой и академической автономии. Указ президента Кыргызской Республики номер такой-то 22 года, 18.07. Рекомендации. До 1 сентября 2024 года разработать и ввести план работы медицинского факультета, мероприятия по расширению сотрудничества с зарубежными вузами и клиниками, а также существенной активизации научно-исследовательской работы. В течение 24-25 учебного года завершить внедрение системы менеджмента качества, соответствующую требованиям международного стандарта ITO 9001, а также пройти ее сертификацию до 1 сентября 2026 года. До 1 сентября 2024 года разработать и ввести действия план мероприятий по повышению академической репутации и дальнейшим ежегодным анализом результатов и последующим корректирующим действиями. Первый стандарт выполняется замечаниями. Стандарт 2. Минимальные требования к разработке, утверждению, мониторингу и периодической оценке образовательных программ. Рекомендации. До 1 сентября 2024 года пересмотреть образовательные цели с учетом требований, используемой в международной практике. До 1 сентября 2024 года доработать и утвердить ожидаемые результаты обучения с учетом мнений социальных потребителей, достижений науки, новых технологий и инновационных идей. До 1 сентября 2024 года организовать формирование содержания специальных дисциплин с привлечением всех заинтересованных сторон, в том числе и представителей клинических баз, с анализом результатов и внесением необходимых корректив.
до 1 сентября 2024 года разработать и ввести в действие план работы по использованию результатов научных исследований в учебном процессе, ежегодным анализом результатов и внесением необходимых корректив. Стандарт 2 тоже выполняется замечаниями. Стандарт 3. Минимальные требования к личностно-ориентированному обучению и оценке успеваемости студентов. Рекомендация до 1 сентября 2024 года разработать и ввести в действие план по развитию академической мобильности студентов с ежегодным анализом результатов и внесением необходимых корректив. До 1 сентября 2024 года разработать и ввести в действие план научной работы студентов с ежегодным анализом результатов и последующих коррективных действий. Стандарт 3 тоже выполняется замечаниями. Стандарт 4. Минимальные требования к приему студентов, признанию результатов образования и выпуску студентов. Рекомендации. До 1.07.24 года разработать и выполнить план по подготовке и использованию европейского приложения к диплому. Диплом суплемент. Стандарт 4 выполняется полностью. Стандарт 5. Минимальные требования к преподавательскому и учебно-вспомогательному составу. Сильные стороны. Кафедра биологии выиграла международный научный грант. Биология на 3 миллиона выиграл международный грант. Она нам объясняла, да? Наличие финансовых стимулов мотивации ППС для повышения его научной результативности. Имеется наличие финансовых стимулов мотивации ППС. Рекомендации. Поэтапно увеличить до лицензионных требований количество преподавателей состава, в том числе с ученой степенью и званием по клиническим дисциплинам в течение 3 лет. До 1 сентября 2024 года разработать и ввести в действие план выпуска учебных и учебно-методических пособий по клиническим дисциплинам с ежегодным анализом результатов и последующим корректирующим действиями. 3. Разработать и ввести в действие план проведения периодических семинаров по инновационным методам обучения до 1 сентября 2024 года с дальнейшим ежегодным анализом результатов. Стандарт 5 не выполняется. Стандарт 6. Минимальные требования к материально-технической базе и инновационным ресурсам. Сильные стороны. В составе университета медицинский факультет обеспечен хорошей материально-технической базой и информационными ресурсами. В наличии имеется смарт-класса, смарт-3D-класса, позволяющего использование новейших технологий в учебном процессе и научных исследованиях. Наличие центра обслуживания студентов, ЦОС, позволяющего повысить качество предоставляемых им услуг и оптимизировать процесс управления. Наличие студенческой поликлиники университета. Слабые стороны – отсутствие собственной многопрофильной клиники ограничивает возможность рекомендации до 1 сентября 2024 года разработать и ввести действие план создания собственной клиники в течение 3 лет. Стандарт 6 выполняется замечаниями. Стандарт 7. Минимальные требования к управлению информацией и доведению ее до общественности. Рекомендации. Сайт дополнить недостающей информацией на государственном и официальном и английских языках до 1 сентября 2024 года и обеспечить его периодическую актуализацию. Стандарт 7 выполняется тоже замечаниями. Оценка выполнения стандартов. 4-й стандарт выполняется из 7 стандартов. 4-й стандарт выполняется полностью. 5-й стандарт не выполняется. Остальные 1, 2, 3 и 6, 7 выполняются замечаниями. Проект экспертной комиссии по аккредитационному решению. Образовательную программу 56301 лечебные дела медицинского факультета Кыргызского национального университета имени Жусуп Баласугана как программу высшего профессионального образования, удовлетворяющую в основном стандартам и критериям международной программной аккредитации, аккредитовать
На 3 года. Бұл проект қой, арабай тағы да агентство өзі совет еще қарайды. Біздер келген комиссияның құрамының бәрі өте грамотный, себебі Бақытбек Исаевич өздеріңіз білесіздер, агентство АЭО Қазақстанда емес, Қазақстанның бірінші орында тұрған, Қазақстанда өте авторитетный, международный кеш өздері айтып кетті историясын, өте сондай агентство. Отбор кандидатов, экспертов идет тщательно, строго по всем параметрам международной аккредитационной центров. Сондықтан бәріне өте күшті нелер. Біздер бірақ барлық біздер тексеретін неміз тек қана сіздерге осылай жақсы болса осылай деп айтатын болғандықтан сіздерге барынша біз қолымыздан келгенше жақсы жағын ойластырдық деп ойлаймыз. Себебі университеттің 100 жыл өте авторитетті университет екені белгілі, оның ресурстары өте көп, бірақ медицинский факультетке бар болған 3 жыл өзі. Бұл жерде өзі переперечение болып тұр өзі. Вы зависите от нас, а вы зависите от нас, от вас зависит от того. Сіздер хотите увеличить поток студентов, но лицензии жоқ. Штат комитет ставы жоқ. Пенсияға кірмейді. Сондықтан біздер қолымыздан келгенше сіздерге көмектесіп отырмыз. 3 жылдық ғана несі бар. Енді 5 жылға дегенсек, оны өте қиын. Негізі аккредитационный совет 1 жыл, 2-3 жыл, 5 жыл. Соның ортасында қолымыздан келгенше сіздерге жағдай жасап жатырмыз деп ойлаймын. Сіздердің декандарыңыз өте активный, мықты специалист деп ойлаймын, жақсы. Бірақ все равно опыт деген аз қой, өте аз. Но соған қарамай молодец, өте активный, барлық жерде бәрі сұрап, жазып алып, біздің артымыздан жүрді. Сондықтан мен сіздерге жақсылық тілеймін, өзімнің атымнан жақсылық тілеймін. Сондықтан мен айтайын дегенім осы, босқарға қарамай, жаңағы енді международный аккредитационный центр болғандықтан, оның требованиясының өзі международный критерийға байланысты обязательно университет клиникасы болу керек. Айтасам оңай болғанда ешкім университеттің клиника пока жоқ та қойды. Бірақ обязательно болу керек қой. Требование, экспертный требование солай қой. Международный аккредитационный центр требование. Сондықтан біздерге сондай, тем более естіп қалдық, жаңа жер бар екенін, анамыра болып отыратын болса, өте жақсы. Оған қарамай 11 клиника сіздерге обслуживать етеді екен. Бірақ бәрі сіздер клиника өтіп бастырған жаңа. Сондықтан біз сіздерге Құдай қаласа, сондай клиника болады деп ойлаймын. Себебі мына кешеде айтып ғой, мен тағы да қайталап кетейін. Бішкектің қаласының өзінде 20 шақты, 21 ма, бірақ сіздердің жақсы біледі ғой, частный медицинский вуздар өте көп. Қазір уже международный положение байланысты Индиядан естіп қалған осы жақында Индия бару керек. Индияда өздері студенттер шетелге жіберген өзіміз оқытайық клиника салып отыр университетте. Пакистанда сондай жағдайлар жасап жатыр. Дальнейшем студенттердің келуді қиындап қалады деген сияқты. Сондықтан частный вуздар қалады олар. Ал национальный университет дегенде несі күшті ғой. Сондықтан сіздерде факультеттің болашағы өте зор. Шыңғысына алып кетейін. Егер жақсылап жұмыс істейтін болсаңыздар, университеттің несі өте жоғары, перспективасы өте жоғары. Себебі национальный университет, шетелде сырған национальный университет, чем частный национальный университет, это же, конечно же. Сондықтан біз сіздерге тек қана жақсылық тілеймін. Сіздер медицинский факультетті арттырыңыздар, көбейтіңіздер. Құдай қаласа бәрі жақсылық деп ойлаймын. Жақсылық тілеймін. Эксперттер, следующий вопрос. Енді біраз шығып кетейік. Негізі бізге осы аккредитация жүрген процесс сияқты, негізі бар жылдар арқан, сол жақын бердіңіздер, оған керекті нәрселердің барын алдық. Отырған соңына төраға айтып кеткендей, медицинский факультет сен жақсырақ болып отыр. Тек башқалар мысалы ойынкадан басталса, ойынка, рабочий программа, осы жақсы оқып керек. Сіздерді осы ішіне болып отыр. Біраз, но с другой стороны, участок, сіздер опыт алмай жатсыздар, но осында осындағы әрекеттер бар екен, тоже очень бесінші
жылға беріп жатады, 3 жыл анткени 3 жылдын ичинде ошол студенттердин санын өстүрүп, анан ушул жана жетишпегендиктердин баарын кайра чечип өткөнгө убакыт жетет да, ошондуктан азыр 3 жылга берип, анан кийинки ай ушундай буюрса да жабылсак, аны дагы көрөбүз да. Вот, анан менин сөздү Бактыбек Исаевич берсин. Бактыбек Исаевич. Урматтуу Төрөлбек Абылович, урматтуу коллегалар, толук бойдон мен эксперттик комиссиянын пикири менен макулмун. Эксперттик комиссияга чоң рахмат, жакшы иштешти. Бардык жагынан жакшы карашты, терең карашты, жакшы мамиле кылышты, аракет кылышты, жардам бергенге. Сиздерде бул нет факультет стат болуп атат да. Мен ойлойм, бүгүнкү айтылган проект боюнча, долбоор боюнча аккредитациялык чечимден бул абдан жакшы чечим. Эми биздин аккредитациялык кеңеш чогуу карап, анан ошол окончательный чечим айтты. 3 жылга аккредитация бул абдан жакшы. Билесиздер, бул Пакистандын талабы боюнча студенттерди алганга акы берет. Эми студенттерди алып, буюрса ошол медфакультет жакшылап иштей баштап, анан сиздердин улуттук университет толук кандуу классикалык университет болот. Илгертеден бөлүккөн өлкөлөрдө классикалык университет сөзсүз медфакультети болуш керек. Советтер Союзунда болгон жок. Эми буюрса сиздерде ошондой болду. Сиздер толук кандуу ошондой классикалык университет болуп атасыздар. Анан кошумча бул эксперттик комиссиянын пикирине мындай дагы кеңештерди айтат элем өзүнө. Бул эми жазылган жок. Бул баягы неформалдуу түрдө. Биринчиден, эл аралык кызматташтык жакшы жүрүп жатат. Бирок муну дагы күчөтүш керек. Анткени себеби өзүңүздөр көрүп атасыздар, жылдан жылга бара кризистик нерселер көбөйүп атат. Ошон үчүн бул биздин заманда жакшы иштеп, жакшы натыйжага жетиш үчүн эл аралык кызматташтыкта аябай катуу кириш керек. Мындан бир 30 жыл мурун мындай кызык анекдот чыкты эле. Оптимист изучает английский язык, потому что считает, что Америка будет лидировать. Пессимист изучает китайский язык, потому что считает, что скоро Китай всех забьет. Реалист изучает автомат Калашникова. Үчүнчү байсактасын, но англис тилди, анан Кытай тилге да аябай көңүл буруп, азыр аябай катуу кириш керек. Бүт окутуучулардын бар болсо да көпчүлүгү иштей башташ керек. Кытайда азыр эң акчасы көп өлкө Кытай. Илимий жагынан каражат табыш кыйын болуп атат. Көп жагынан сиздерде Кытай центри бар да. Ошонун ишин күчөтүп, ушул жагын пайдаланыш керек. Бул бир. Экинчи, мына экспорт образование башталып атат. Эми бул экспорт жакшылап коюш керек. Анткени себеби ушул эң негизги башак болуп калышы мүмкүн каражаттардын. Дагы карап коюш керек, кайсы багыттар жагынан сиздер ушул экспорт образование сунуштай аласыздар. Бул жагынан, башка жагынан карап, балким IT технологиялар окулуу. Белки, мисалы, гуманитардык жагынан тюркология жагынан мүмкүн болушу карап көрөңүздөр да ушул жагынан. Анан үчүнчү айта турган кеңеш бул ошо университет үчүнөргө өтүш жолдорун иштеп чыгыш керек.
Университет бізде жақсы көптері жақсы түсінбей шығар. Университет 3-0, университет 4-0 деп атады. Университет 4-0 бүгінгі күні жоқ дүние жүзінде. Мен ойлаймын, жоқ дегенде 5 жылда пайда болушы мүмкін. Университет 3-0 бар. Bir топ университет бар дүниеде. Мен белгілі мысал келтіріп кетейін. Стэнфорд университеті, Америкада, Стэнфорд университеті. Толыққанды 3-0 университет. Қандай өзгешелігі бар? Айтып отырса, Нобель премияның лауреаттары іштейді, Филдс премияның лауреаттары іштейді, Тьюринг премияның лауреаттары іштейді. Толтыра премиялардың иелері іштейді ал университетте. Бұл бір. Екінші жағы өзіңді білесіздер бар. Силиконовая долина деп қойды. Ошо Силиконовая долина практически толық қойды ошо Стэнфорд университетінің территориясы. Алардың территориясы 22 миллион квадрат метр. 22 миллион квадрат метр. Анан бар шарт түзүштү. Стэнфордтун бүтүрүүчүлөрүнө бүт мүмкүнчүлүктөрү бар. Өзүнүн компаниясын ачып, анан ошол компания аябай ийгиликтүү иштеген. Ошондой жагат. 30 жылда алса, Стэнфордтун бүтүрүүчүлөрү 30 миңден ашык компания түзүштү. Успешный компания, 30 миңден ашык. Анан жылдык доходу ошол компанияга жылдык доходу 2,7 триллион доллар. Триллион доллар. Егер де аны мындай өлкө катары эсептесе, анда бул деген дүйнө жүзүндө 10-чу экономика болуп калат экен. 10-чу экономика. Анан ошол компанияларда, ошол бүтүрүүчүлөрдүн компания 5,4 миллион адам иштейт. 5,5 миллион жұмысшы орын. Мына сіздерге ошо толыққанды университет 3-0-дин үлгүсү. Ошондуктан мен сіздерге кааларым ушул опытты пайдаланып, Стэнфорд университет, Гарвард университет, Массачусетс технологиялык институту ошолордун тажрыйбасын жакшылап карап, жакшылап анализдеп, анан ушул иштеп чыгыш керек. Эгер иштеп чыгып иштей баштасаңыздар, ушул жыла баштасаңыздар, ушул багытта мен ойлойм, биздин Кыргызстандагы университет 3-0 пайда болду деп айтсак болот. Биринчи сиздерге кааларым ушул Кыргызстанда биринчи университет 3-0 болушуңарды каалайм. Чоң рахмат, мында сиздерге сөз. Біріншіден сіздерге чоң ыраазычылык билдирем. Университеттин жамаатына атынан, ректораттын жамаатына атынан, факультеттин жамаатына атынан чоң ыраазычылык. Тура айтып атсаңыз, биз жаңы баштап атабыз. Баштаганда кичинекейинчи баштадык. Нишанын баарын чоң үлкен университеттерге ээлеп алгандан кийин баштадыбыз. Андан кийин медицина багытында Салонбековдой болгон окаттуу каражаттуу иштер баштаганда баштадыбыз. Анан бирок келечегибиз бар, сиз айткандай бул университет кимдерден иштелген, эмне академиктер, эмне өкмөт башчылары окуп билим алып, көркөм дүйнөнүн чегелери ушул жерден чыккан. Биз ошо кийинки муун биз дагы ошол жерде алар түткөн арабаны андараак, жакшыраак түртүп, билбейм эми бул Стэнфорд, Гарвард, Принстон, Массачусетс, бирок Кыргызстанда үлкөн университет болушу жок дегенде бир Средний Азияда жок дегенде Аль-Фарабиден калбаган, Гумилевден калбаган, Энгулдун каражатынан жылган университет болобуз деп ойлойбуз. Анда эмне иштейбиз?
андай максат кылган коебуз ошол анан чоң рахмат силерге ошого бизге ошол абдан көп үмүттөндүргөн факультеттер бар, көп эмес, бирок бар. Силер ошонун бири мен ойлойм, ушул медицина факультети болуш керек. Ага жардамыбызды беребиз. Силер айткандай бир жыл болду, мындай тегерен жылыштар башталды. Буюрса эмне жылы клиниканы пайдаланууну баштасак деген ой бар. Ошого каражат атынан чогуу тотабыз. Жылы буюрса аман болсок, ушу силердин ой менен анда баштайбыз. Клиника болуш керек. Баарыңарга тең ийгилик, аманчылык, денсаулык болушуңарга мындан дагы башка университеттердин, башка элдердин пайдасына иштеп, ишиңерди көтөрүңүр. Менин компаниянын төрагасы сизге Бактабай канча жылдан бери билим берүү саласында иштеп келатасыз. Ар кандай жумуштарда иштедиңиз, баардык жерде эталон кызматкер, жетекчи сизге ийгилик каалайбыз, компаниябызга ийгилик каалайбыз. Рахмат,